Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Уй-Пилемӗч ялӗнче пурӑнакансем Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа сумлӑ палӑк уҫрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре Чӑваш Ен Правительствин пулӑшӑвӗ питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Мухтав ашшӗне ывӑлне, святой сывлӑшне халӗ те кирек хӑҫан та ӗмӗр-ӗмӗрех. Аминь. Аллӑ хуҫалӑхлӑ Уй-Пилемӗчре халӗ 15 ҫуртра кӑна ҫын пурӑнать. Ватти-вӗтти пӗтӗмпе 25-ӗн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине вара кунтан 54 ҫын тухса кайнӑ, 23-шӗ таврӑннӑ. Паян ялта пӗр ветеран та ҫук. Салтаксене асӑнса кирпӗчрен купаланӑ палӑк та тахҫанах арканнӑ. Ҫавӑнпа та ял-йыш вӑрҫӑра ҫапӑҫнисене асӑнса ҫӗнӗ палӑк лартма ӗмӗтленнӗ. Пирӗн халӑх сахал пирки ялта пурӑнакан пӗтӗмпе те 25 ҫын вӑй хал ҫитмерӗ. Халь кашни яла 100 пин пани Чӑваш Республики 100 ҫул тултарнӑ ятпа пире как раз ҫав питӗ лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм халӑх пуҫтарӑнса ҫав 100 пин укҫана яла панине эпир ҫак аслӑ вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем валли памятник лартма йышӑнтӑмӑр. Пархатарлӑ ӗҫ пӗчӗк ялӑн пысӑк савӑнӑҫӗ пулса тӑнӑ. Уй-Пилемӗчре пурӑнакансем палӑк лартмашкӑн хӑйсем те укҫа пухнӑ. Обелиска хулӑн йышши алюминирен тунӑ. Ҫавӑнпа та вӑл пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерет. Эпир савӑнатпӑр ӗнтӗ хамӑр ялсем, хамӑр ӗмӗрте хоть асӑнмалӑх мӗн те пулин туса хӑварнӑшӑн. Тавтапуҫ сире пурне те. Мӗн чул ҫын пулнӑ кунта. Питӗ туслӑ пурӑннӑ. Туслӑ пурӑннӑ. Вот Халь ҫакӑнта пуҫтарӑнса памятник тунӑшӑн, тунӑшӑн питӗ пысӑк тав тӑватӑп хамӑр ял ҫыннисене, хамӑр ял ҫыннисен ачисене. Мӗнле вӗсем тӑрӑшнӑ, мӗнле прям мухтанатӑп хамӑр ял ачисемпе. Палӑкӑн сулахай енче вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсене, вӗсем ӑҫта ҫапӑҫнине ҫырнӑ. Сылтӑм енче вара сывӑ таврӑннисен ячӗсем. Хӑшӗ-пӗрин сӑнӳкерчӗкӗсем те пур. Ҫитес вӑхӑтра кунта уй-пилемӗчсем кашни ветеранӑн сӑнӳкерчӗкне тупса вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Палӑк вӑл маршрутпа сӑнӳкерчӗксемпе пулса вӑл чунлӑрах пулать. Пирӗн атте-аннесем, вӑл вӑхӑтри ҫамрӑксем нумай нуша курнӑ. Вӗсем пирӗн ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ. Эпир хамӑр ялти ывӑлсене манса каймалла мар пирӗн. Сӑваплӑ ӗҫе хастар хутшӑннисене уявра Карапаш ял тӑрӑхӗпе Сӗнтӗрвӑррисен ентешлӗхӗн тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.